Monose takulandani madzulo ano munthawi pasani za nyengo. Nkhani yathu yaikulu ndiyokuti wemeza mvula yowaza imenso zibwera m'mabingu m'madera ena choncho tinokhala malo abwino monga nyumba imene mvula mabingu ikugwa m'madera mwathu. Komanso mphepo yamphamvu yamwera yamba kuomba njira zathu kuyambira mawa lino chakumadzulo choncho asodzi ndi osogwisa ntchito njazi akulangizidwa kukhala osamalitsa. Izikhe imwe ife mdziko muno mufika mphepo zosakhazikika kulimbikitsa mvula mabingu m'madera ena mdziko muno komabe tingafika mawa chakumadzulo kwamba kufika mphepo zozizira kuchoka mu nyanja ya India kufaika madambira kuno kwathu ku Malawi kulimbikitsa mphepo yamwera pa njira zathu komanso mvula yowaza izapitirira kugwa m'madera ena. Oro siku uno kuzizira ndithu mitambo yochepa ingaoneke madera ikaya kumwera pakati komanso owerengeka aikaya kumpoto. Mawa kuzazizira ndi matikona 14 ku Blantyre kusomba kumulanje komanso kuphalombe madera ikaya pakati monga kulongwe kunchinji kukasungu komanso kudowa. Mitambo izamba kusonkhana mawa madera ikaya kumwera pakati komanso kumpoto kwa dziko lino ndipo bwino lino mvula yowaza komanso mabingu ikuyembekeza kuwaza madera aikaya kumwera ikaya pakati komanso kumpoto kwa dziko lino. Kuzatenthatu mawa chakumasana matikona 33 madera ochuluka amphere manyanja kuzatentha oposerapo kwa Ngabu ndi kunsanje matikona 36 komabe nyengo yofuta izapitira kumzuzu ndi kulumphi matikona 26. Mvula yowaza ndi mabingu izakhalapo soto mawa chakumasana madera ena ikaya kumwera chigawo chapakati mphere mwanyanja ndi kumpoto kwa dziko lino. Lero kafika mkucha uno lachisanu mphepo yamwera izapitirira kuomba pa njira zathu komanso kuzazira mabanda kucha ndi mvula yowaza madera ena monga kudedza kuntchisi komanso mkhatabe. Padali pano zengo zomwezi khala osamala usiku wabwino.